Confession de prière pour développer l'humilité de Dieu. Je crois et je confesse que le Saint-Esprit habite en moi et je porte ses fruits en abondance. Je ressemble à Jésus-Christ et je développe en moi ses pensées dans mon quotidien. De même que Jésus-Christ n'a pas regardé son égalité à Dieu, mais s'est complètement dépouillé en prenant la condition du serviteur, de même je refuse de considérer mes privilèges, mes grâces et ma position comme un sujet pour me glorifier. Par la grâce de Dieu, je n'ai pas une haute pensée et opinion de moi-même, je me revêts constamment des pensées saines et modestes selon la mesure de foi que Dieu a départie en moi. Je prends conscience dès à présent que l'orgueil d'un homme l'abaisse, mais seul celui qui est humble d'esprit obtient la gloire. Je prends conscience que le Seigneur conduit les hommes dans la justice et il leur enseigne sa voie. Je prends conscience qu'avant la ruine, le cœur de l'homme s'élève, mais seule l'humilité précède la gloire. Je prends conscience que Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Je réalise ainsi que la première personne qui me résiste quand je suis orgueilleux, c'est Dieu lui-même et non Satan. C'est pourquoi avec toutes mes forces, je travaille constamment à être humble, car je prends conscience qu'un cœur humble est un cœur qui plaît au Seigneur et que le royaume des cieux appartient à ceux qui sont pauvres en esprit. Je prends conscience qu'aussi haut Dieu peut m'élever, aussi bas il peut m'abaisser. Aussi vite Dieu peut m'élever, aussi vite il peut m'abaisser. Car l'élévation ne vient ni de l'Orient, ni de l'Occident, ni du désert, mais Dieu est celui qui juge. Il abaisse l'un et il élève l'autre. Dieu seul est le maître des temps et des circonstances. C'est lui qui renverse et qui établit les rois. C'est lui qui donne la sagesse aux sages et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Je prends ainsi conscience que ce que je suis, ce que je fais et ce que je possède est uniquement le résultat de sa grâce. Je proclame que je n'ai pas qu'une apparence d'humilité, mais je suis réellement humble de cœur. Je ne recherche pas l'approbation des hommes, mais celle de Dieu. Mon cœur ne médite pas au sujet de ce que les hommes diront, mais de ce que Dieu dira. Je proclame que mon cœur n'a aucun mal à voir les autres prospérer. Je ne me rivalise pas avec les autres, car je suis conscient que je suis unique et que mon seul adversaire, c'est moi-même. C'est pourquoi je félicite avec choix et sans hypocrisie mes frères et sœurs qui excellent, font des prouesses et percent, sans en aucun cas vouloir les rivaliser ou désirer ce qu'ils possèdent. Je grandis tous les jours dans la présence de Dieu, en gardant mon cœur toujours humble et désintéressé de la gloire, de la célébrité, de la renommée et de la reconnaissance du monde. Je prends conscience que les dons et talents que j'ai m'ont été prêtés par Dieu pour la gloire de son nom et que je rendrai compte de tout ce que Dieu m'a confié. Par la grâce de Dieu, je ne commettrai pas l'erreur fatale de Saül qui a cru que sa position de roi était une autorisation de désobéir à Dieu. Par la grâce de Dieu, je ne commettrai pas l'erreur fatale de Lucifer qui a voulu s'égaler à Dieu et qui est devenu Satan. Par la grâce de Dieu, je ne commettrai pas l'erreur de Géasi qui a cru que sa position de serviteur était une autorisation de manipuler le chef de l'armée syrienne Naaman. Par la grâce de Dieu, je ne commettrai pas l'erreur d'Absalom qui a déshonoré l'autorité royale de son père et a fini par mourir au milieu du térébinthe. Je proclame que je grandis en humilité et qu'aucune condition de vie ne développera en moi les pensées d'orgueil, de vantardise et de suffisance. Je proclame que plus je grandirai en grâce, en sagesse, en privilège et en responsabilité, plus je gagnerai en humilité. Je proclame qu'aussi haut Dieu m'élèvera, aussi profonde sera mon humilité. Je prends conscience que quiconque se rend humble comme un enfant sera le plus grand dans le royaume des cieux. C'est pourquoi je développe quotidiennement l'humilité d'un enfant. Cette humilité me dispose à m'abaisser volontairement devant Dieu et devant les hommes. Cette humilité me dispose à apprendre auprès de tout le monde. Par elle, j'apprends des choses nouvelles, même auprès de ceux qui sont moins instruits que moi. Je proclame que cette humilité me dispose à pardonner vite et à ne garder dans mon cœur aucune racine d'amertume, de colère et de ressentiment au nom de Jésus. Cette humilité me rend indifférent à la célébrité, à la gloire et à la foule et ne change pas mes habitudes au regard des personnes. Comme David, je continuerai de danser et de célébrer Dieu dans la gloire au point de paraître insensé aux yeux des hommes. Je proclame que cette humilité m'épargne de toutes sortes de comparaisons et de compétitions avec les autres, car je prends conscience qu'un enfant reste simple. Cette humilité m'épargne des critiques, des calomnies, des médisances, car je ne pense en aucun cas être meilleur que les autres. Cette humilité m'épargne de juger les autres selon leur nationalité, leur ethnie ou groupe social. J'accepte tout le monde, car comme un enfant, j'ignore les groupes ethniques et sociaux. Cette humilité me fait paraître comme je suis, sans dissimuler mes faiblesses et mes manquements. Voilà pourquoi je reconnais mes torts et je ne cherche en aucun cas à vouloir me justifier. Dans les moments où j'ai besoin d'aide, je demande naturellement de l'aide en exprimant mon besoin aux autres. Cette humilité me fait accepter de tout cœur et avec choix la réprimande des autorités et me pousse à me redimensionner. Cette humilité fait de moi une personne qui fait confiance aux autres et non une personne réticente. Je proclame que je possède l'humilité d'un serviteur, car je prends conscience que le plus grand selon Dieu est le serviteur du plus grand nombre. Cette humilité me dispose à servir le plus grand nombre et non à me faire servir. Cette humilité me fait accepter avec choix les tâches modestes et simples sans aucun complexe.
Je proclame que cette humilité me rend capable d'endurer avec joie la communion des souffrances de Christ, la honte et l'humiliation. Cette humilité me dispose à rester soumis à l'autorité aussi longtemps qu'il est soumis à Christ. Cette humilité me dispose à attendre patiemment les instructions et à accomplir avec joie les tâches demandées à l'exemple de Christ qui ne fait que ce qu'il voit le Père faire. C'est pourquoi je suis disposé à être conduit par le Saint-Esprit, même si mon âme est contre le chemin que le Saint-Esprit me fait prendre. Je suis disposé à faire sans compromission la volonté de Dieu. Lorsqu'il me dit de me séparer d'une personne, je m'en sépare avec joie. Lorsqu'il me dit de changer une mauvaise habitude, je la change avec joie. Lorsqu'il me dit de me consacrer, je me consacre avec joie. Cette humilité me rend conscient que je ne suis qu'un serviteur inutile, alors qu'importe ce que Dieu fera au travers de moi, je promets de lui rendre toute la gloire. Je proclame que je persévère dans ce que je fais, même si personne autour de moi ne reconnaît la valeur de mon travail, car je ne fais rien pour être remercié. Tout ce que je le fais de bon cœur, comme pour le Seigneur et non pour les hommes. Je proclame que je fais tout pour la gloire de Dieu. Par l'autorité du nom de Jésus-Christ, je renverse tout raisonnement et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu et j'amène mes pensées prisonnières à l'obéissance de Christ. Par la grâce de Dieu et l'assistance du Saint-Esprit, je sors de la forteresse de l'orgueil et je proclame que mon cœur ne supporte pas l'orgueil, la vantardise, l'arrogance et les hauteurs au nom de Jésus. Je proclame que je ne suis pas humilié par la tragédie, les circonstances et ma condition de vie. Je ne suis pas humble parce que je suis pauvre, je ne suis pas humble parce que je suis dans le manque, je ne suis pas humble parce que je suis moins intelligent et sage que les autres, je suis humble parce que je prends plaisir à être humble, je suis humble parce que je suis le reflet de Christ, car tel il est, tel je suis aussi dans ce monde. Je suis humble parce que l'humilité est le tremplin de la gloire. Mon cœur est à jamais disposé à l'humilité au nom de Jésus. Je proclame que la grâce de Dieu me garde à jamais humble et dépendant du Saint-Esprit au nom de Jésus. Amen.